Ané kéwehné dé ngajén jelema luar negeri, dura negara, cara mémé jegég to anak kéwehan dé. Masalahné bahasa to kan uli dasar ya sing ngelah. Aduh, apang ini dan tapi héran masih kén mémé jegég jog nawang dogén, jog bakat dogén bener bahasané. Ané skill-skill, ané singid-singid bahasané tawang. Béh, né mara jelema cerdas adané. Apa buin yén uli ipidan, umpama i ilu gitu, adané ilu gitu. Imaluan gitu. Yén istilah bahasa kéné, mabuaya di tegal, ngelalu, yang lalu gitu maksudnya, yang lalu ipidan. Mémé umpama ngoyong di Bali, sing makejang betawangan. Né timenang sing, apa adané, sing sebilang wai ngoyong di Bali. Mak tu 6 bulan ngoyong di Bali, bedua gati bebasa. Yang jog héran bener. Yén anak lénan sing cara mémé, minab saja mémé né anak, apa ada, keturunan uli Bali né. Saja héran bener jog kejang nawang gitu. Yéh, mara inget. Né apegatang lu abuni, itu pegatang lu satu neked buni. Kenehé kal kerekaman Trisandia bengi. Pang bisa nawang Trisandia, nah Gayatri Mantram gitu. Kangguang nah bait pertama kén bait keenem. Ya, nah pang apa adané tuh. Nah, ngerti maksudné, apang nawang bedik-bedik gitu. Sing ya ngajin agama, tetapi kéngkén ucapan itu kan apang tawang. Nah, ané madan Trisandia itu, tri artinya telu gitu. Telu. Sandia itu artinya hubungan, sandi asalnya. Uli kata sandi. Sandi kala hubungan antara sore dengan malam gitu. Tuh sandi kala, sandi kaon patuh. Aduh né, Alma jog mengganggu. Jog jelanané dogdog. Aduh, nah, nak merekam né. Nanging nah kéngkénan dan kal coba dogén ngerekam nyanan apang ada dingehang mémé ditu pas mémé apa adané ati ingoh, bayu ingoh gitu. Pang ada dingehang mémé. Sekondén Trisandia negak atau utawi melinggih sané becik gitu. Né apa adané tuh, ilén-ilén anak nglaksanayang sembahyang. Sané pertama, becikang linggihé. Asana. Pranayama. Pranayama tu atur nafas. Atur nafas. Tarik, tahan, lepas. Tarik, tahan, lepas. Tarik, tahan, lepas. Karo sodana, sucikan tangan kiri, tangan kanan, gitu maksudnya nih. Karo sodana, sucikan tangan kiri, tangan kanan. Karo itu artinya dua. Sodana, tuh, tangan maksudnya. Sucikan tangan kiri, tangan kanan. Ucapan mantra, Om Sudamam Swaha. Tangan kiri bersihkan. Om Hati Sudamam Swaha. Tuh. Puja Trisandia. Nah, puja Trisandia mau mengucapkan mantra. Konsentrasi. Om Bhur Bhuwah Swah Tat Sawitur Warenyam Bhargo Dewasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Ksantawiyah Kayiko Dosa, Ksantawiyo Waciko Mama, Ksantawiyo Manaso Dosa, Tat pramatat ke sama swama. Om Santi, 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 Om. Mara buka apa adané? Mata. Selesai ba, suud ba. Ah, kéto iléh-iléhan anak Trisandia. Arti bait-bait Trisandia ento kéné. Ya Tuhan yang Maha Pengasih, lindungilah hamba-Mu ini, supaya hamba-Mu ini selamat. Tuh, hindarkan dari berbagai mara bahaya. Tuh, Kau Maha Agung, Kau suci dari yang tersuci. Tuh. Kemudian, ané bait terakhir, Om Kesantawiyah Kaiku Dosa, Om Kesantawiyah Waciku Mama, Om Kesantawiyah Manasu Dosa. Nah, artinya kaika, manasika, wacika, trikaya parisuda. Sucikanlah pikiran hamba, sucikanlah perkataan hamba, sucikanlah perbuatan hamba. Maafkan hamba dari segala dosa-dosa hamba. Semoga damai di hati, di umatmu semua, kesama swamam parisudamam. Wah, gitu kan? Om Santi, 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 Om. Damai di hati, damai di umat, damai di dunia. Nah, Om Santi Santi. Kéto artiné to. Ah, kéto arti uli Trisandia to. Nah, apang sing apa ja munyin Trisandian jog misi bahasa kéné, bahasa kéto, dan nak bahasa India adané. Bahasa ané sekané kan bahasa Dewa Nagari adané. Dewa Nagari. Nagari ini artinya bahasa dewa, bahasa dewa. Itu bahasa di mana Tuhan itu menurunkan bahasa. Termasuk yang di agama Kristen gitu, adan kitab suci ini, kitab suci ini artinya buku kuno, buku kuno ini madan untuk Kristen Injil adané. Yén Islam Al-Quran gitu. Yén Hindu Weda. Ayo mapidato dadané né. Aduh, nah, yén ba nawang Trisandia biasané makejang merasa tenang, damai. Tapi kéweh masih ngalih ketenangan, kedamaian to.